punta guys. Si Bawbaw guys, tuna na sa kay kabing inita guys. Maglisod na siya og daog siyang karga guys. Kay kabing inita guys, maglisod na jud. Suding pangwata nato guys nga pobreta guys. Maningkamot ta lang ta para sa atong pamilya. Si Bawbaw guys, pabugnaw sa iyang utok guys. Wala na nako tanggalig balsahan guys kay kabing inita. Kapoy na magtanggal guys tapos bahay na punta. Ang kamo guys. Paka-undang og eskwela guys, paningkamot mo kalisod na mangita karog pangwarta. Sud na pangitag pangwarta sa inyong pamilya. Guys, si Bawbaw guys. Padayon na pud may unyag balsa guys kay grabing inita. Nag-relax sa mi pabugnaw sa mi guys. Marto, salamat sa inyong pagtanaw.